Tahukah Anda, salah satu penyakit yang menular lewat udara adalah tuberkulosis atau TBC. TBC dapat menyerang siapa saja, terutama bila daya tahan tubuh menurun dan lingkungan kurang sehat. Tuberkulosis atau TBC adalah penyakit menular yang disebabkan oleh bakteri yang dikenal dengan nama Mycobacterium tuberculosis. Bakteri ini menyebar lewat udara melalui percik kenik atau droplet nukleus atau ludah dari pasien TBC pada saat berbicara, meludah, batuk, atau bersin. Bakteri TBC dalam droplet dapat bertahan selama 4 jam dalam ruangan yang tidak terkena sinar matahari dan lembab. Waspadalah jika Anda mengalami batuk lebih dari 2 minggu atau segala bentuk batuk, berdahak atau tidak berdahak, nafsu makan menurun, berat badan menurun, lemah, letih, lesu, berkeringat malam hari tanpa kegiatan fisik, demam, meriang hilang timbul tanpa sebab, batuk darah, sesak nafas. Setiap orang dewasa dengan gejala tersebut di atas dianggap sebagai seorang terduga TBC dan perlu dilakukan pemeriksaan dahak ke fasilitas kesehatan terdekat. Percikan ludah saat berbicara dapat menyebarkan sampai 210 bakteri. Sekali batuk dapat menyebarkan sampai 3.500 bakteri dan sekali bersin dapat menyebarkan 4.500 sampai 1 juta bakteri. Bila percikan droplet tersebut dihirup oleh orang lain, maka orang tersebut beresiko terinfeksi bakteri TBC yang dapat aktif atau tidur dalam tubuhnya. Dengan etika batuk yang baik, kita bisa mencegah bakteri menyebar ke orang lain. Tutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan bagian dalam. Cuci tangan pakai sabun. Atau cuci tangan dengan hand sanitizer. Gunakan masker. Jangan buang ludah sembarangan. Teknik batuk efektif membantu mengeluarkan dahak tanpa menyebarkan bakteri. Gunakan wadah tertutup agar dahak yang dikeluarkan tidak menular ke orang lain. Teknik batuk efektif membantu pengambilan sampel dahak sebagai penegakan diagnosis TBC. Ikuti langkah-langkah ini agar batuk Anda lebih efektif dan aman bagi sekitar.
Batuk pijat, sehat bersama. Kecil tindakan, besar manfaatnya. Batuk boleh, Menular, jangan. Stop menyebar kuman, mulai dari batuk yang benar. Sopan saat batuk. Sehat untuk semua. Batuk benar, sehat bersinar. Ayo terapkan etika batuk dan teknik batuk efektif. Cegah penularan TBC Mulai dari sekarang.